Bosan kali lah aku liburan nih. Aku ajak aja lah Bang Mat pergi besok ya. Telepon lah dia bagus ah. Halo. Halo, Bang. Gimana kabar Abang? Tumben Dea nelpon malam-malam. Main lah kita besok, yuk. Gabut kali aku di rumah. Ah, kemana kita besok? Kemana aja lah, jam 10 besok ya. Ah, oke, siap. Besok Abang berangkat jam 10 ya? Iya, iya. Dah. Eh, udah pagi aja. Kan aku mau pergi sama Bang Mat ya. Telepon. Halo. Halo, Bang. Jadi kita pergi? Kan aku udah siap-siap, ini udah selesai pula aku nyapu. Jadi, ini Abang udah mau siap-siap, mau berangkat. Ah, ya udah. Dah. Oke, Abang berangkat ya. Ya, kesinilah. Ya. Assalamualaikum. Pasti pas nelpon Dea tadi, lupa masalah sepatu. Sebut lagi ya. Assalamualaikum. Dea. Assalamualaikum. Eh, sampai aja. Belum dandan? Tunggulah aku sebentar ya. Cepat ya. Sebentar, 5 menit. Cepat. Ya. Ya, dandan 5 menit. 5 menit. 5 menit lama nggak ya? Tuduang, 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 tuduang. Dah. Tuduang, Da. Urang Padang, Da? Ayo, Da. Bana jua ko, Da? Tuduang, Da. Oh, tuduang. Iyo, Da. Balilah, Da, untuak amak, Da. Rumah. Di rumah bali batuduang. Rancak ko, Da. Ko dari Amerika bali ko. Ndak, awak rencana kan cari baju. Ko dari Amerika. Oh, baju. Agak seminggu lagi lah, Da. Aku cari teman dulu kan, Dir. Ada teman gamis bagus. Seminggu lagi lah, ya. Oke, siap, siap. Kan lai jalan siko je, nak? Insya Allah, Da. Ah, siapa nama kamu? Nama aku Pakiah, Da. Uda siapa namanya? Oh, panggil saya Bang Mat. Oh, Bang Mat. Jadi, Bang Mat. Ah, oke, siap. Besok saya tunggu, ya. Oke, Da. Ah, mari. Tuduang, tuduang. Gamis, gamis, gamis. Gamis, gamis, gamis. Gamis, gamis, gamis. Gamis, gamis. Da! Da! Bang Mat! Wah, baju, wah! Ah, iko jo baju abang tu, ah. Lah saminggu, ah. Lah tuka lo galeh, ah. Hah? Lah saminggu, ah? Oh. Iyo, lah saminggu, kecil dah kamari, sabatang je ko. Hah? Lamo dia, oh, dandan, dai. Ah, yo. Ambiak baju ciek ni. Ah, jadi dah. Iko ni rancak warna ni. Rancak mah. Iko dulu mako ah. Ah, jadi lah, buat dulu dia lah. Ah, utang dulu ni. Ayo. Kan dah siko je nak. Saminggu deh yo. Ah, ndak ado, tunggu siko tu, siko saminggu lah. Ah, jadi. Ah, di, sudah, sudah. Ah, gimana, ah? Iyo, Bang. Aku balik dulu lihat saminggu. Gamis, gamis, gamis. Naik haji dulu bisa nggak ya? Kayaknya bisa. Abang aku main. Tolong cariin abang.